Agé-agé kéto ngamah jiwa Pramalan Déwa Aji. Yatna, yatna, ngamah. Sakadia. Luir kanti Sang Hyang Bayu pamargan dané Gusti. Mapiakan kanti asuh punyan kayuné, suisin alasé napi ring anggan dané Gusti Patih, Dut? Niki sampun napak anéng kanang wacira walu nadéng. Inggih sayuwakti. Napak iriki ring umahnyané walu nadéng. Saja pesan, Dut. Walu nada yaya dega. Wéh, nyai-nyai walu nada. Luir wingkéné ungguan wis mantep kaya mangké. Wéh, kéné renyep umah. Kita anglarang ané tineruh rancana nurodang. Nyai nglarang ané madan anesti anelu anerangjana. Paweruh kaya kita anesti neruh nerangjana. Dané Gusti Patih suba nawang kebisan nyainé. Anesti aneruh nerangjana. Nggih. Anesti, anesti anak. Anesti itu sing kaartos ban anak. Neluh, élah. Aluh, ané madan luh. Perang ilangang jana angkihan ing manusa. Galang saja angkihan jlemané ban nyai pilihin pesan yén padéwékan nyainé ngamatiang jani panjak-panjaké di Kediri Raja. Iya to taskara maguna natan, natan pabingung kita ngamargiaken panesti neruh nerangjana. Dané Gusti Patih sing masalah tekén pangukudan nyainé ngamatiang I Pertak Jana makejang. Anging wakana kena ling telingan to magrua. Yake walo melang beng-bengan kuping nyainé kuda dua. Iya, iya, dana wong jatma wane lawan guru rupakan to wenang gitu amangsa. Eh, tantu. Manusa bani tekening anak rama, tekening anak tua. Patut di dewa pematian. Saja pesan, Dut. Nggih. Anging juga. Iya, iya, deka ana juga wong pangawe huru-hara anéng kanang periangan, pangujar alo anéng kanang periangan, wenang juga kita amerolang. Né ada pepesan dané Gusti Patih, yén ada wong manusa ané munyi cah-cauh dini di parhyangan, ring sajeroné nancap saji, da wenang ané nadah. Iya to juga. Yén ana manusa lumaku anéng kanang tengai tebet. Yén ada jelema telapat-telapat sedeng tengai tebet. Iya to sandikala. Wiadin sandikala. Wenang juga kita amangsa. Apa ké madan sandikala, Dut? Sandi itu madan ya tenget, ya. Kala ké janané waktu. Mabener ling saturan ké. Inggih sayuwakti. Walu dadi. Inggih, cai, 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 walu. Wih. Agung dosa kurang pati aya tiga. Gedé saja dosanya. Mangké bapak kakak taskara magunung anu anéng kanang wadon rurane. Nah, ané jani suba bapa gantiang antos. Pamargan dané Gusti Patih suba misadia lakar ngrejek, ngeruk umah nyainé Walunata. Uruh taskara maguna kita uruhi déning sastra mapupul anéng kanang siwa dwaranta. Dané Gusti Patih suba nawang apa kabisan nyainé bek ring sastra. Nanging, nanging kita Lipia angamong kapradnyananta. Sakéwala nyai rusak tekén kabisan nyainé. Menawa kita tan paweruha. Nyai nawang. Ri kapan sida Darma Weci anyujur ané kanang Surya Loka? Duh kapan Darma Weci aji ugig lakar prasida nyinahang kema nyujur ring suarga? Ring jagat raya ana sing aran rwa, rwa bhinéda ang kalawaning ah. Di jagaté ada ané madan rwa bhinéda. Rwa bhinéda ang kalawaning ah. Ada jelé, ada ané melah. Inggih, sayuwakti Gusti Patih. Kéwala sing bilih-bilih kita amargiaken ahimsa karma. Sakéwala nyai sing bilih ngamatiang jelema. Maduluran manah dukitan kita. Maduluran antuk ambek nyainé ané sing karuan-karuan. Yata manusa tan padosa kita pralaya ya yuni kene. Kayang jelema ané sing ngelah pelih. Sida antuk nyai ngamatiang. Nanging yéning kita ksatria mautama. Sakéwala yén saya nyai ksatria mautama. Wikitaskara maguna prapta ané kanang wanda yan tan kita manadi caru taskara maguna. Natan cerih kelawan. Saja gedé dosa nyainé, dané Gusti Patih suba misadia, yén sing té nyai kal dadi caru, dané Gusti Patih sida lakar makiré katapak. Apan taskara maguna sampun amargiaken tri tasa ksatria nurun adolone. Dané Gusti Patih, nyai nawang kegelaran dané, dasa sastra ksatria ané kegelaran antuk dané. Yata eka waran asaya, kisaya, pratisaya. Apa? Asaya. Nggih. Wenang abéla pati awang pertak cana sedaya makabehan. Itu yang beli itu, penawang beli. Asaya, tegesnyané, Dut, wenang mabéla pati ring jagat, wenang ring panjaké, saja. Pratisaya. Nggih. Yata karebut déning bala wadarta sedaya. Diastun karebut dané kin bala waduan I Walunata. Natan nunur tapak rakyanan ini. Gusti Patih sing lakar makiré. Pratisaya. Inggih napi nika, Gusti? Swadarmané nglarang kang ksatria nurun. Dané Gusti Patih nglaraken ksatria mautama dini di jagat sekala. Wenang misadia pralaya ané kanang payudan. Mula saja wani nyentokang kawisa. Yadiastun dané ngemasin séda. Wapat manut ané kanang sastra dingucap. Manut sedaging sastra. Swadarmaning kang ksatria pejah ané kanang gana. Inggih sayuwakti Gusti Patih. Sang ksatria mautama séda ring payudan. Suarga yaya tiga kapangguha nurun. Sampun majanten suarga jagi pacang kapangguh. Saja pesan, Dut. Nanging kita walu nadéng tirah yaya. Sakéwala nyai, nyai walu nadéng tirah. Apan kita agung dosa kurang pati yaya tiga. Bes gedean dosa kudanyane. Iya, iya, kita kapralaya déning taskara maguna. Moga-moga kita kalebok déning kawah luh kita buka. Dané Gusti Patih, jaga pacang mancut jiwa pramanan nyainé. Dané misalnya lakar nylebokang nyai di kawahé, Dut. Nanging ayu lipia juga. Sakéwala do nyai bisa. Warahaken lawan Hyang Yama Dipati Taskara Maguna ngepet di kanang pati itu. Orahang pesan mungkin Sang Hyang Yama. Sang Yama. Lamakane sida rakrayana maguna hari wali ané kanang surya anicap ari kanang swarga lega. Mangdene dane Gusti Patih prasida ngamatiang deweknya ini swarga sane kapanggih antuk dane. Wapan mabela lawan pertakyana makabehan sedaya. Apa dane Gusti Patih mabela saking panjake sami. Ayo, prasama antek-antek tu prasama. Eh, léak ajak makejang, muang antek-antek walunata. Weruh Taskara Maguna kingarane ngléak. Dane suba uning, apa ke ane madan léak? Li kingarane liga. Li madan lingga. Ak tinggarin aksara, Narada. Aksara adané ané madan ak, betul. Nanging yaning kita lipia lawan aksara, matemahan léak nista kaya kita. Sakéwala yén nyai ngesap tekéning aksara ak to, ngesap iki aksarané to. Léak nista kasengguh padéwékan nyainé pang. Nanging yén kita murti menak di léak panuban dirga birawi. Nanging yén nyai prasida mula saja panurgaan Ida Sang Hyang Birawi. Wiki daskara maguna nembah lawan palayakan asta. Apan ring jagat raya samia, samia anyungsung ané kanang durga, anyungsung parhyangan dalem, Narada. Inggih sayuwakti Ratu Gusti Patih. Mapan iriki ring jagat Sekala nyungsung sané mawasta dalem Prajapati nika ké sané mawinan. Walunata Yayadika. Nyai, nyai, Walunata. Nanging yatna kita ngamong jiwa prawana demi. Lah, yatna, yatna, nyai, nyumit jiwa prawana. Hah, heh. Inggih, titiang. Ametaken pustakan sira rakrianang. Inggih, Bang, ya, titiang. Ih, ora apa. Terus. Walunata. Nyai, nyai, Walunata. Wih. Menawa kita natan turu kaya ngene. Minabang dani nyai suba pules dinané ané jani. Sing dadi pules, swadarmaning kang kasatya tan wenang ngamecahaken wong turu. Inggih sayuwakti Gusti Patih. Sing dadi. Dani maraga kasatya mautama, sing wenang lakar ngamatiang anaké muka nyai di sedeng nyai pules. Menawa rengen Rengenaken ujar sira Taskara Maguna kaya mangkene. Sakéwala melang, melang padingehang baos dané Gusti Patih. Weti ana pustaka Nircaya Lingga an panugrahan Hyang Pu Bradah Duryodana. Suba talih nyai, né pinaka senjata ané mautama panugrahan Ida Empu Bradah. Ya, ya, mangkene wenang ngamagutaken kawisayan tu. Mula wenang lakar macut jiwa pramanan nyainé. Sikriya! Ayo, ayo, turun, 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 Patih. Yatna, yatna, kita walu mati, wah, ya, ya, ini. Yan tan pralaya kita wis awak Baskara Maguna. Munadi tapang rijang ané kana keti praja. Sikriya! Hoi. Hoi, Déwa Ratu Agung, Dut. Serang, serang, Dik. Iya. Alon-alon, Gusti Patih. Mapan Gusti Patih. Awinang madu gama, Ratu. Kecerang, kecerang. Ada pesan, Dut. Mulai penyornyor, Dut. Rumah iyoné wangun atang birah. Satu, satu, tunggu. Tumedun kita Walunata, tumedun. Boya kita. Pun, pun, Nyai, dia Walunata, pun. Ayo kita. Ring Wanda. Wéki kangko sesatria dateng ané kanang Wismada. Suba doli nyai né ané teka. Né kesatria mau tamu ané nekain umah nyainé. Allah! Jatuh kita. Wani anak. Kira ri kalane matur. Eh, kita taskala makna dadi cai wanen rikala Walunata sedeng sirep. Menawi misalnya. Cai nawa. Oh, wisésaning watek ikanang topeng wijang marwenten kedua. Walunata suba nawang, nyén ané teka mai, sing ada lén mula tabeng wijang Kediri rajané. Wonten nirguna kalangkata, masih langgeh kita kasinatri. Nirguna pesan padéwékan cainé, nah, menati ksatria mautama. Cih, Walunata yaya tiga. Apa, apa ujar tu? Apa, apa? Raos nyanya. Wanen taskara maguna anuwek kita di karané turu mangkana. Manis aja jane Gusti Patih. Lebekin kukudannya ini taskara. Mabener juga ling saturan ke kaya ngene. Benar, benar saja muka raos si Dewa, nek. Nanging ayuwa kita tuli ané kanang karnan tu. Sakéwala don iki Dewa bongol, kuping Dewa, nek. Saking uni taskara maguna atangian kita, lamakane kita atangi. Mangkana pawaraku. Anak suba ling tuni, adi rasa nundun padéwékan nyainé, sakéwala nyai bongol, kuping nyainé makuda dua. Yaya mengkene, sapa juga salah tu? Yén buka kene, nyén, nyén mirip. Huh. Wonten kami Sudarta. Menawa mus pupuk ikanangan jalante. Ebuk ikanangan salira. Mara wonten ikanangan salirante. Wani kita dateng. Eh, tas kamu. Irah diraja. Mirip suba bek. Isi nukudan cainé, bani teka mai ka umah ajiné. Enten. Walunata yaya tiga. Eh, nyai, nyai Walunata. Ayu, kita akué ujar lawan taskara maguna. Yo, yen yunan munyi nyai, sekian dami Gusti Patih. Kita ngwarahaken taskara maguna pepek ané kanang aja tu. Mabener juga. Yan tan pepek ané kanang ajana natan sida magunaken kawisayan tu. Nanging kita, weruh kita dening daging sastra nanging sami maring kiwa pamarginta. Yén sing mula saking bek isi-isian, sastra mautama dini dianggo sariran dané, duh kapan lakar sida mranjing ka umah i déwané? Ya to kita paweruha juga Walunata Dira. Nyai nawang, Mas Walunata Dira. Taskara maguna weruh dening sastra, lamakane sida amartaning jagat raya pertah dana saraya. Boya kaya kaya kita. Tusing ja cara padéwékan nyainé dané Gusti Patih. Dané Gusti Patih mabéla pati pangidang mamertaning banyak dini di Kediri Raja. Iya kita pradnyan. Yén saja nyai dua. Weruh kita dening swarga kalawaning neraka. Ning i déwa tekening swarga ané madan neraka. Ning endi tingucap neraka, ning endi tingucap swarga? Ija mirip tongos neraka ajak swarga itu. Ning endi kabaos adharma, ning endi kabaos dharma sadu. Ija mamargiaken dharma weci, eki taskara maguna mamargiaken dharma sadu. Dané Gusti Patih ngamargiang ané madan dharma sadu. I déwa ngamargiang ané madan dharma weci. Aduh! Wati anakku yang putra kalagata. Huh. Yan menawa kita wisesa wonten akene sira Walunata, beparaya lumaku mara wonten ing Nah, déwa, déwa taskara maguna, yén saja mula déwa prawira, ané jani antos. Cah. Mangkana, mangkana cemedun kita. Lamakane taskara maguna paweruha. Ring endi kawisayanta. Lamakane kita natan warahaken taskara maguna. Murah maka anu wong suru. Cemedun kaya kita. Paling duit lawan sira Prabu taskara maguna. Nah, ané Walunata Yaya Tiga, likaken netranta makarua. Taskara maguna tan guna ratapak lawan dita. Ana juga ané kanang wada. Taskara tan maguna tan lumiat ané kanang wada. Dané Gusti Patih sing ja ulak tekén kabisan nyainé, ané sing ja lakar malaib uli umah nyainé, apan swadarmaning kang ksatria. Wenang adaning jurit ané kanang Wismada. Wantian kita anjo-anjo. Wadia kita laksana pati. Matemuan sida. Lepas kalau magun manjing kanang Wismada. Wantian nirgawe kalamata. Wong sira walu mati. Wantian di kanang sisi. Menawa akéh kita aduaken bala wadya sedaya, antak prasama sesianta. Aku udah ngirim gelah. Baru wadya. Atang, atang, atang. Atang, atang, makejang sisian nyainé, Walunata. Wantian wisésa juga kalangan. Ya, tenikaken ikanang ya, Tuhan, Tuhan. Déwa-déwa Taskara Maguna, mawisésa saja paduka kudané déwané, ané jani. Dengengan, dengengan, peningakan i déwané makadadua. Apa katon sira Walunata kaya? Apa katolih Walunata? Walunata Yaya Tiga. Wih, luir madur kama yukti kita nyuti rupa, apan kita nglarakan Durga Maya nurutanane. Nglarang Durga Maya ada ke Déwa. Perang ring dirah kegelaran tu. Perang ring dirah kegelaran. Perang ki ngaraning geni graha, rah ki ngaraning geni graha. Perang ngaraning geni graha. Nanging Taskara Maguna pinaka ksatria mautama nurutanane. Sakéwala dané Gusti Patih mula marama satria utama. Natan wedi, natan wedi tanding jurit lawan kita. Sing ja lakar jejeh matanding tekén kudanane. Kaling ké Nyai mara marupa danuja, bala wadiantung sedaya, atap bersama papegagan Taskara Maguna. Huh! Yan jati mangkana kalah kata. Enak kawingking pun sira kaya. Mandawa ni gede. Saking ukur. Saking anak. Dah. Déwa-déwa Taskara Maguna, yan saja mulai Déwa Prawira, uli dija, uli kori, uli dia. Iya. Papa, papa. Balik kori Walunateng dirah. Balik kori. Oné nawang Taskara Maguna kang ksatria. Yan nak sing ksatria, uli duri nuwak Nyai. Kéwala ni Taskara Maguna, ksatria mautama, uli ngarep pada arep. Kawisésan ini. Yan jati mangkana. Wayu kita ngawa sanjata. Wayu tu, olaksa. Kita ngawa sanjata. Déwa, Déwa Taskara Maguna, yén kuda i Déwa ngelah sanjata, asiu, alaksa. Lautang, lautang, jani suba édéngang. Aku ojarta Walunateng dirah. Iya, iya, begini. Age-age kita ngomong jiwa permanan dia bagi. Yatno, yatno, ngomong. Sakadia. Ida Dané Gusti Patih, Gus. Waduh, ya kita kapilain. Yén moto sakti walu nantang dirahé, Dut. Bangun kalang aja. Saja pesan, Dut. Langsung ngejer ngetutup ayu beliné, Dut. Jalan-jalan, Dut. Agak dané, Dut. Hei, ayo, Ratu, Ratu. Walu nata ya, ya, tiga. Hei, nyai, nyai, walu nata. Mawisésa pisan. Mawisésa kaya itu. Ayo, sayuwakti ya, Ratu. Dapat matur kamu, sayuwakti. Wantian wus kawegian geng sira walu nata. Wantian nirguna. Kita dateng marwenten di kandang dirah raja. Jengah herang, karasa padéwékan ajiné nolih kawisésan cainé Taskara Maguna, teka mai ka umah wakiné, kénten baos iduné. Wantian nirgawe kita. Natan kita. Ora jayu wong pawestri kayawan. Sakéwala ngirdon anaké buka cai susing ngidang ngamatiang anak luh. Walu nata ya, ya, tiga. Nyai, nyai walu nata. Mabener ling saturanta kaya mangkiné. Saja beneh, raos Déwané. Taskara Maguna natan sida mracaya wong pawestri kaya kaya gitu. Mula saja dané Gusti Patih sing ngidang alang. Apa marmitanian? Apa ké ngranang kita? Mapan kita anglarkan nyuti rupa naradanané. Mapan Déwa mrasidang anu meseh rupa. Nanging kita paweruh juga. Sakéwala Déwa apang tawan. Lamakané Taskara Maguna natan singsal amrekan sastra pingandika. Sakéwala dané Gusti Patih sing singsal. Nurun natan kita juga sida amurdiaken panestian. Sakéwala Déwa prasida tiang panestian. Apan swadarmaning kita nglarangken panesti neruh narancana juga. Apan Déwa nglarang panestian neruh narancana. Huh! Wantian ayu kita kang puja. Eh, Déwa, Déwa Taskara Maguna. Kawisésan tu. Dani supaya dengan kawisésan Déwané. Ya, dadi apa tu? Sida bani Déwa. Juraku ruang sanaku ya, ya, dika begini. Ayo, dika, Ratu. Lamakané Taskara Maguna pangsing pocol mlajin sastra. Inggih sayuwakti Ratu, mangkin sampun ciptayang kawikanan. Walu nateng dirah nyuti rupa. Wéki Taskara Maguna juga anu nyuti rupa juga. Inggih sayuwakti Ratu. Lamakané manadi Banaspati Raja Naradané. Inggih durus, durus. Incepang, incepang ajnanan drué. Dané Gusti Patih. Jati mangkan. Ya, tena. Sira walu nata keparayangan tekanan saya. Walu nata ya, ya, dika. Antekaken perhatian sira, Wak. Taskara Maguna kaya mangké. Iya, manuharam jaganatam sarwa pujanam sarwa nirasanam. Sikriya. Dané Gusti Patih suba nyuti rupa, Dut. Wantian dadi Banaspati Raja. Saja, Dut. Iya, anu mati bakal nuduh seapa lawan kita. Inggih Ratu, Ratu Gusti Patih. Durus, durus, Ratu. Santukan sampun kajantos antuk meseh duéné. Banaspati Raja. Wangu, sira, walu nata natang mati kalangan. Sakéwala, walu natang dirah sida lakar makiri katapak. Mapan ulun mas pamanira. Kita anggawa panudan Hyang Hyang Brahma Maraja. Mapan I Déwa suba polih panudan ring Sang Hyang Brahma Prajapati. Ulun anggawa sira Sang Hyang Sapunika. Walu natang dirah polih panudan ring Ida Sang Hyang Durga Bhairawi. Awiki kadang nyentuh kaya bang. Nah, né jani suba lautang siaté picepok. Walu nata panyentuh, yata, yata, kita kamu.